Mizoram Champhai khuapi ah Hnahsin Kut hlunghlai zetin an hmang rero lai. 2024 October ni 4, tlawngkai ni nga ni ihsi an hman thokmi Hnahsin Kut cu October ni 11 tiang an hman ding thu thei a si. Khuarel in amahte ih tual ih a keuh ṭheumi hnahsin pangpar hmin cawi ih hmanmi kut a si ih, Kawl ṭong cun Panpuairaw ti tluk a si. Mizoram Tourism Minister Pi Lalrinpuii khal in Hnahsin Kut hi a ra hmanpi ih, Champhai khuapi cu Indo-Myanmar ramri ih district khuapi a si ih, tualsung mahte tohdel aw in tuvekin community based tourism cangvaihnak nan rak nei thei hi a ropi kan ti tuk, tiah lungawi thu a sim ih, puai tawlreltu pawl hnenah Mizoram cozah aiawh in rupees ting 10 bomnak a hlan fawn. Champhai INRP Auditorium ah Hnahsin Kut densen in Information and Public Relation Department le Hnahsin Kut Organization Committee ṭangkhawm in Hnahsin Kut 2024 Painting Competition, Hnahsin Kut hmin ih lemsuai zuamawknak an timtuah a si. Painting competition hi category pahnih in an ṭhen ih, suakthuan tlawng tahrang phun khat, phunsang tlawng tahrang a hrante tiin phun hnih in an ṭhen. Tuiṭum zuamawknak ih a zuktu tlawngta tam sawn ih kutsuak zoh tikah kiangkap kilkhawinak, thingkung hrampi pangpar le nungca pawl duhdawt lainatnak le humhualnak lam an khihhmuh tlangpi ih, tuiṭum zuamawknak ih a ti ṭha hleice pawl hi laksawng awmmawi tawktak an tuah ding thu khal ṭuanvo neitu pawl in an than a si. Cuih hleiah INPR Department le Hnahsin Kut Organizing Committee, Champhai Photographers Organization pawl ṭangkhawm in Hnahsin Kut Photo Exhibition cu a hmun sung ih Awi Garden ah an timtuah a si. Hi exhibition ah photo gallery a phunphun le tuiṭum zuamawknak ih an zuk suaimi lakih a cuangmuarmi pawl pholang an si ding, tiah tuiṭum puai tawlreltu pawl in an rel a si. 2024 Champhai Hnahsin Kut hi Mizoram hmun tinkim ihsi mi tampi in an ra zawh ih, mittlainak, dangtlainak tlunah hnatlainak a simi concert khal hlunghlai zetin hman rero a si. Champhai khua hi Mizoram khuapi sungih a tum bik pathumnak a si ih, 2023 cazin vek asile mipum 44,000 an um ih, a area kauhlam hi kilometer square in 3,185 a si. Tipi thuanthum ihsi a san lam hi meter 1,678 a si ih, a nikhua umdan hi subtropical highland nikhua a si.